Дробалорун сакалы сонунлары Түмән тахары сака сере информационный бери күнү түмүк түр тахарыдын көрөгөт студияга Алексей Степанов эле Либин маңнай сүнүн сонун такылгасты. Бирок сытар улустарга тахага тийи тахы үлөтө толору түмүктөн. Үһэ билүтэ техникум онна сака республикатын быһыр сулуспата бир көлөлө һәр сыллак сөбүлөнгө илип аттастылар. Мобильне бригада брастара 15 тынчатан такса ухук котолорор олоктоктор доробияларын көрдүлөр. Карбак жеттен жолу көрүү программанан намкинигер үс жеси баята түштү. Сага сиригер өлбөт үйөлөк полк атын калыбынан ытылдыга. Анал баянына жайыга сылжар сака сериттен төрүптө улатта готов көмөң оолдорун бүгүн бир келим сүрүнүр кийин сүбө муньягар көрдүлөр. Кийин салаячыта Андрей Федота билети абитинен бүгүнкү күнгө үлө терехин актыг ыдылар келим тирактен мит буундарын Донецке Луганске республикаларга онна Херсон облагага терерге үлөмө токтобот. Итини серге кини билети абитинен байыстыры өйүр сылтан республика муниципалитет терилийлерин берести бителлере местетиге тиен кекке көрсүүнү ыйтарга аймак биле жондуруктан Мекеини туттары бланылар. Бүгүнкү күн тургунан кыңгыс олунан олого жага качия тахага тийи тахүлөтө толору түмүктөн. Республика бир бытыстыватын жагылгар олугуран бартагы 315 тынча тонаттан такса, ол эгер тас жогу газ кондицияты неби онна аха үйөлүү толору кемейинен тиеген бүтөт биттер. Бут унан бүгүн элине олугор кутта суук болутун качер государственный комитет председателе Дмитрий Левчигеп кыңгыс олунан тахага тийи сүрүнүү бедимстволор иккардаланагы камыгыя муньягар эдиндерде. Бүгүнкү күнгө оперативный да оперативный данный нан агасыз агон тыгынча тантака груз уже тийен турар онна этих бүтүнсөп этих бүтүнсөп бүгүнкү күнгө бламатын уже толоронолору онна бул келер времяга навигацияга бул жизнеобеспечивающий Әртелер бет, ғуып жықыға, энергетиктер бет, бұл навигация периодуға білген активна білімнен әйлерді. Водоканал тәрілті қалан ұтын әтенге арарға толору бәлем. Бұтығынан тұстақ тәрілті сүрін инженера Андрея Мұсы пресс-конференция кемігер етінерді. Ол етінен Жакузкайға, Бокровскайға, онына үйе білуге бар ұны растыр объекттергер бәлемнені үлетін ұппыт. Сөпті ақ материалы, анал реагені баратын атыласпыт, үлеттерін ікі неделелі құрыстарға үйреппіт. Мадатағынан сүрін инженер республикаға қанына ұ растыр объект тұтылда тұрарын кепседі. Ол құрдық аны күйін сұлттар сәленетігер ұра Сунна Хачер станциянын тутан үйлөгө килдирихтери. Быйыл очистной сооружение Сунтарга кирихтех. Намга проект оңолдан бүтөнөрөр. Эми водоочистной сооружение онна эми утурбалара Заречный улустарга бие минсельхого кытта билиген рабочий группа орду бут. Онон борогон мая деревнелерге бу көллери унан кач жер турбалары туханаммыт эми анна бартай чугай болгана эми проект оңоромут көмөлөгебетибит Бердигесте куту быта маттура калаанын тулуер кыяктак деген мелиорация управлениетин колунайдагы ухайстыбытын объекттерин мастыры Олег Петров этиндерер. Үлөстө аспыт сылкы күңүттөн саңа ыдылдыбыт. Алтыни сетенейдерге уутун тагымын түхөрөр сылтан сифон трубкандан быга кулан хетти үс тыгынчатан такса кууп уу бурагылдыбыта. Ол түмүгар тагыма 1 метр курдук намтабыт. Белгин муз калыңа 900 сантиметрге теңнер. Онон улухан кутталы үескеппет. Мелиорациялуу эттерин соттаанарынан ККМда маттер актер ууларын келдер дактерине 1 миллион 200 тыгынча кууп уу саппаан тутар кыяк өскебит. Маннанан 100 кууп кумагы, онна 300 кууп тагы эбит эбиттер. Хевилеген бу отору бульдозар келехте улахан кыямтала Америка мега деген онна бу тоге мыеттан үзе жүгүрүштү хааландан бу Күнайым адына кәлән жүгірісті олан, ұл қар бар етін кәтән көрібіт. Мұс бияқа кәлейті ұлқан туа құттылығы ба, онында ұл бар етігір мұс сенбір жүргірден бәті хүйе жүтен хемелиені әр. Турбалар бұстыра сваркаламыд, бұстыра бұғыта бар бұтын, мұс ұстар бұты әркеленді сваркалабыттар.
Күнүнжылы билгели сулус пахетиннерлеринен быйыл төйөдө улак жыл турдар сайынын каңгытагарды куран болууга деген сабагалыйлар. Маныха сунтарлуугар оюр баһарын сезонугар белемнен үйлөтө эддеттен барар. Oyur bahara turar tügeniger bastatan turan oloqtoq jahalta qaydaq jahanıqtağı onuqa uluska barı sürbalta nehlekke üyerek ıtılında terilte salayatçıların tümetardan teknikaları taharan komurga janu ıngırtan komunu ülete barar. Özkötün nehle nelak puğunga uot çuga hır kemiger baharınay suluspa ıltsar. Mandık uçeniler balalara bir yakana çüge kim tuva vehenesta kim tuva korolla atolar olara gınara batta. Uçeniye vata kıştan gelip. Toybo koydur koço öttünayağı çugastığı nehelliyeklerge uotu umullarıge melci küyüs bolalılar. Anal obarudavaniyaların sılaqsın sanardan sürbetten taqsa ranes nadalaq teriller barı da bar. Keniler kayda kamsından üretiyge kıttı bütlerin tümü günen bihige kelin analistan körümet kim kayda össe ebi küyür yoktayağın baharıq. O yur baharıgar teknika ülete ulaqan küyüs bolar. Ulus keniger töhök gıq barın kördüler. Jıgız, yakut, les, resurs, aviali Sakrana barıta 13 suluspa teknikaların tahardılar turuklara üçügey. Bu aviyeli sakrana tereltedi ger paraşütyes desantik üyerağar yöremet. Uan bahar naydarga manlık uunu, uanna uotu bilinmet. Kostümler kelliler, onu tenge bu mineralday balahana kahar teknika emekelle. Bu yıl paraşütyes desantiktir belohtarı üleliyeğe onu tahanan ülehet ştatı elbeti aviya patrul körör istersirin iyenin kengeti ülete barda. Onun bu yılgı sezonga kahanı tağar da terini küyhürde. Diye tehennem bir teknika var. Tehennem bu bahar kadar oksuhar spesifikimde teliteler donlara elbak var bollağına bir türgenlik, suhallık bu bahar umulları bitken onundan ya nehelek bahalıkların kadar kaban turan bir ırtıpıları üretti bit. Onundan kaç bir nehelekke bu baharga anal üretti akçonlar doğak bollu bit. Bu Kurduk Respublika öyü bölünen sezon etenge astın. Nurguyana Karçasova, German Ivanov, Saka Televideniyete suntar. Sonunu salgıbın. Üyehe bilü teknikuma törütten mükkünün olu sentireyine dik belitete. Ustucuğunlar Sakınış Büyükötün Bıhır Sulus Potansalay Açıların inniger satabılların kördördüler. Ustuk Balıhaniyet'ten taksiga master cluster telerindiler. Valeriya Zoltureva salgır. Sakarış Büyüketin Bıhır Sulus Patıttan terillen kelbit kamığı yenigar teknikum stüdyonlara sırsır dattan aras mahallardağ balahanı tuarahanga satabılların küstere noktarın kördürdüler. Bilim neler erkan, künayı carık, körünler adına tuttar kolovarılla birine bir gün periprava, kolodes, diblokatar, visata, skaladrom, barata küste hazırlığından keler. Şimdi Şirlik günaycılıktan arbalıqına, hüraca vakka, hayavakka. Kaz birdi ide masterskoyen kereyen kaçınlığıdın onu stüdyonlar kayda örnelerin kören isten astılar. Orta anal üyerek birliği bir arttı ama üldüğün belet edilir. Bu bir devlet bu haçılar. Üstü bu bula bula klas bütün ürdede hoğru var mı örnek? Ulan spesialine sentralde. Ol onlukta çıgı havuz yapmalı. Bu beliye gün üyehe bülütağı teknikum onunla Sakar Fülüketin Bihi Sulufpa'da birke ödeli hersiyallar sübülenine ilgi batkıstılar. Yaka praktikeske zeniyatiye barıya tahtar, onunla praktikaların barıya tahtar diyeyim ben. Bihi gemekteyle atıbıç, ondan teknikum ötüttem olağına Bihi'ye bu Bihi bu haçlar büt emeğe verin yahtar. Ondan bu teknikumga bu hakaydı gər huak, tuak, hüddak, şügey, tuhaftan uçuyorlar. Masaj koydular bağlılar. Bir hürlü bir kanallar. Oğlunla gelen bir hibri haşılar bu. Emeğe tuhaf. Yitil, yüte güvenilen etçiler tuğu barıq tahta diyen. Kiyen kuan inniki bulanlarda Hulhan Kıyılak, Kutuullak, Elbe Kadar Çakka, İde Berbit Teknikum, Ehil, Uğun Sıllak Übüleyin biletir. Valeriya Zoltureva, Aleksandr Damov, Saka Televidniyete, Yuhabülü. Амурская областка көтөр күлибин болдулар. Алохта ветеринария вируху привольная ден элекке ыңымын 200 күнүгөр болла. Онон Амур облага сака сериттен чугуганнан вирус тарганар кутталак деген баараллар. Ветеринарда белетилеринен килиби аян көтөрдөрө агылыктырын сөп деген жиксинеллер. Билиңиде көтөрү итер кайстыларга онна фабрикаларга серактак болууга сөптөк жал тердилинне.
İldar Xanasi Nikolaya Baspıt Sılbütüyte Artikolog Doktorun Dorubiyatın Körör İster Brastar Mobiline Brigadelerin Teriyer Tuğunan Cahala Taksıbıda. İtikemten Sılan Arağız'da. Keskillak Brayek Nomlu Oluqqa Kiyden Uhuqqatı 15 Tığınca Oluqtağın Kaptılar. Bu Tuğunan Bildelerim İvan Yakovlev Salgır. Терапев Брас Айна Григорьева 2014 сылаққа үйрағын бүтерен қазды сылмайыға өлелі әбет. Келін қоруна жаңын боқсар балығаға түбігірен баран, бұйыл саңарылы бұд Брастар мобиліне біргәділергер үлелі кейден, номну Аллайыға үйе қалымал ұстыргар жондыру бетін көрін келі. Ол сылжан Брас кейі опсай ұл ұсақсын 500 келіне ұрығағы көрді хитті сүйбе ама берді. Во всей нам коту устарка, то в тень замечает датам гипертоническая болезнь, это давление лак Джон Эльбахтера Виттен. Уйдем көрдім. Он на отынеме исуе сырылара ханна даған Эльбахтулади. Оттан Брастар мобиліне бригадилерін тәрер тұхынан Элдар Хан Жағала Тақсан бұйыл опсая 6-та бөлігі тәрейен. 13 қоту ұлу солықты оқтырын дұрубиятын бәрі беркелетілер. Холобур оғы бұраға қырачанлар мөлтоқты көрір бол бұттырын бәлі етейді. Ити анығы технология мөкетті қоту серге күртті сабыды лабытын тұхылыр. Еще с нами сейчас вот ездила врач-сурдолог, уториноларинголог, да, первый раз вот у нас поездка была с таким специалистом. И вот там же отмечается также и тугоухость тоже. Ну не очень много, но есть, у нее очень много выявляемости. Брастар әлбәқ кейіні көрір тұғыттан ұғық дәрінелерге тие сұрыттылар. Аянылыргар күчімеғайдағды болылар барыта тәңе асты. Оны тәрілтелер ұлықтоқ жон ұлықан көмелері әлбәғі бұхарды. Бұл проекті, бұл Нұрғу Бехарыстанының министерсі өтірі бұл баққа экономика министерсі өті, артика министерсі өті, сол министерсі өті, оны авиакомпаниялар, оны бұл муниципальны тәрәңдер, онына тұн ұлыстағы кеймалығалар бары бейінге күттіген тұнынық үлілісті бейді. Аны ағыя қонуғынан бір-біріге де ұсуяны ұлғығар көті оға. Онтон аны күхін бір астыр 13 қоту ұлысқа қаттан дейін Джон Дұрубетін көріктірі стектірі, әмтектірі. Оның Илдар Ханжағала жинкө жүстегін ұхық қоту бігергеттілер. Салғы бұл Холобру Республика Суолы ие суық ұрақ нәлектергер тарғатар бұлан бар. Иван Яковлев, Жулсына Кентев, Саха телевидениетті, Джокускай. Статистика көрдерінен ұлысаға әчейіні ұлы ақсана сан-сайы 200 түгіл әлбей. Оның қалтырға біремеға травматолог бірастыға орды күлілі ақкүдінер болалар. Маныға кейін көрат, поликлиникатығар оғылару көрер тұраф бұңға бір әрі бірас үлілер болар дейін қалың очарад өскүйір, оның түріп бүттер айманалар. Местедігер балығыне қайдағын бейгі ұстар бөлі өкпеті емелісті. Жакуске курака ого травматологиятын тууна 2 сергеулелер. Бастыкы нөмірдәқ поликлиникаға хассырда ағыс частан күніс 4 часка дере арасы шейіні ылбыт оғылымы тоғыларға бастыкы көмені оңырылыр. Сазкі күндерге сыйха қалты тұттан көмеғы надиячы қаханы тағырда әлбән тұрар. Маныға бір асқа керерге қалың ошаракқа қайтыраған ден түріп біттер білетілдер. Выделится большое помещение и будет одновременно несколько врачей принимать, потому что, как показала практика, очень много людей идут, особенно вот межсезонье, скользко, когда нужно, я думаю, усиление какое-то небольшое. Приходится по 2-3 часа, конечно, ждать. Ну, единственный минус – ожидание, а так все хорошо. Илийни атағы тоғып бұд бүлгіріп бүд оны датын ұғылғы төбеспет оғылыру травпуынғы кәләттерін кітті рентген аппаракқа түйреллер. Ол кәнне біребәскеға гипсияға ұйдалар. Күн бүгін 2 травматолог біраз тоқты бұлы суық оғаймағы көрір істер. Время тяжелых травм, как бы переломов, которые связаны были с горками и прочими вещами подобными, уже более-менее прошло. Поэтому сейчас на первый план в основном ушибы выходят. Народу сейчас действительно очень много. Детей обращается. В день первичных обращений бывает до 60 человек. Оғылыр орталырғыр әчейі көрдіруйте ұрқы сылдардағыр күтшата ден қылабынай бірағы сол бұячы Оксана Лугинова білетір. Жет бірген әрі намтабыт травмалар. Офсы ақсанырыттын. Ол егер ұлыса травмада сүйтбәлі күттеттен қоғыз күрдірілер. Осқола оғылар әчейілері 0,5 бірген күрдік. Бұл үрінгі үсілігінен қолы бір күрдік атчабыд.
Бастыкы поликлиникага бар травпун күнүс түйтере шаскы жерүлөлөр. Кеһетин оны түүнүн кыгылгалак жон республикадагы медицина национальный кинин педиатрия салатыгар травматология пунугар тиеллер. Онно күнүс түйт частан түүн устата хассырда агыс шаскы жери өрөбүлгө төгүрүк суукка токтобола суук үлөлөлөр. Улаханлык охолломут кырачандарга тута эпрессия даңроллор. Итен не түрдүн койкалак сытан эре эмтенер сир үлөлөр. Терапевтер өлерден келем бұрандары оларын ешей беттерін жүгірілдір. Жау төт, алтайын кенеттен алуқ әтеркеділі нүргет бақ кейгелер забал болар. Абыршене өп олар әте тараф конкурды көлелді бедер, әме бейінші кәе сирейдіне мау көлер. Қас күн ай. Суғыл көмінің ұрыр сұлыс бақы ғот олару қатшылылағы местетігер әче ейіне чопчы бұхарар әрінген аппарат үлелер. Атақтарын дұхпы бұлақтарына бұл мандық аппаратура ағытыры бұл, бұл олар шыны белер әденір. Онда болар атаға мандық өтір болар, мандық кейін бенделі үйт қайы өтеген. Травматология салатыгар 11 эмче түлелер, 2 бараз түйіндері жұхурнайдыр, күннете үст түйет әпірәсені оңыролыр. Сайынғы кемге оқтон түхен сүйрі көте сылжан суыл бұғыланығар әчейер оғақсаны әмие өрі тақсырден білетілдір. Оның түріппіттерге оғыны көрі сылжарға ыңыралыр. Татьяна Филиппова, Семен Семенов, Саха телевидениеде Джокускай. Намкинигер Харбах жеттен жоғыны көрі программанан бұйыл 100 жиесі байыды түсті. Ол күрді қолық тоқтор өрілергер Ленске ұлыстаға саңа же жәндейіға. Бұ сірге тұрбы Харбах жиені көтірен сирен ұтын растан Форд Дебинтерілді бастықы сывайыны түйәді. Әлбәк квартиралақ же ғопсайы түйен чалты 100-тен тақса квадратны метрі енді. Түді тәсті ғанығылы проектақ жиға сүйлбе 5 ғыл 1-2 әбетер 3 қостоқ квартирларыға көхен кейдіға. Маны сәрге оғылы хаққыда тұтылуға. Тұтатшылар бұл сыл бүтәк кварталарға олық тоқтырға саңа жиы күліүін тұттарар бұланын ақтар. Саңатайын тәққа бәдір әтті тәрілді намылы ұғығар түр дүстетін тұтар. Переселенің кені соответствии с выселяемой площадью. Оғылдар болын проекті нестандартный, типовой проект бұдық. Қаз бүйтін квартирата индивидуальный. Яқы проекта. Свайет үспетін кәнеттен төрі кәм, кірдік тұрыр төрі барын ұжы сразу білтатын күдан керем барады. Құруға, атак сирек шүгей, изысқайны бар бұты. Бір кілім экзаменге дейлі сүйлбәттен тақса қону қалы. Бұйыл ағыстығынша әдер кейі тұрғытуыны ағыға. Ол егер националі гимназияттан сүйістен тақса өрін әрші тұттырары бәлімненер. Бір кілім экзаменге олар төхі бәлімнерін, онын әтерәйін үлеті қайдақ баран ерін коллегам Екатерина Мосовату оласты. Үйерақ жылын әтенге түміктәрі Жүкүскедағы националі гимназияға әбей жарықтыр әлбәтілер. Оған бейліс кластар күйіске жаныған кәпсетер-кәпсетейлері нар келім экзаменға иығылдыр. Өскөтін республика дүнен 200 сүрбет түйет экзамені тұтар пуын үлелер болағына, мантын бейдестіре бұл Жүкүскедағы националі гимназияға тәрілдеған. Оның арас күхалардан үйерінәтшілер келен түйет экзамені тұттарықтыра. Гимназия барогын атылығыттан Юлияна Винокурова дневнигер нар туйгын цена кешігірір. Арай уэрақ күғатын көміс метелінен бітердіғане кіне ата суала бұ өрігөй түхілгетігер сұрылуғам. Юлияна білігін атыңға арал жибаққа лаппиян ағар білейтін чіңетер. Мен сынавартын литература егеті ғырхан меға. Сылы 5 ішінене ғұрйықтақ бұл, өліген мен қыратық ғырғатавын олды болар ең бір бөлімнені әджіңіз. Экзаменға үрдік балылары ұллағына Юлияны медиа әйгеға сығыннақ үрдік өреққа тұттарсығам, кенек үтті тәң састығылағы сүйістен тақса гимназиз қайы өреққа баралларын әмие бұхарын бұттыр. Бейгі выпускниктар бұд бір келім экзамені бәйлерін, кластарын, қайысқаларынан талбыттары. Оны балағаны ең бастығы күніттен күстәқтек ол экзаменлерігер бәлімненен ағыла бұттары. Онтан сақасырігер келім экзамені ағыстығынша үтчат тұттырықтақ. Сұрдақтары 977-сәтті аудиторияға сұрғақтырам. Мантан 616 бірігенігер әппетяқ тұрғыту қайдақ барарын бұға кәтен көріқтірем. Сұрдақтардақ кембердері оғылыр көрін олыр докторына аудитория егер арыян бешәттен тарғатықтырам. Атын хамай талар предметтер етінне математика профилінай уровені талалар, физиканы талалар, оны информатиканы талалар. Тоқ бар бұл кеу сүйлбет өт бұндар бұд начальниктері өрек күхады начальниктері бары отчеттан олар олар, бұл бір келім экзаменге бары білім олар олар. Төе де білімнен мит үрдінен оға түріппіт экзамен чүгіғатаған айы, инне бүргес үрдігер олар тұрқтынар. Жіңер қолқу кен көғістеяқ болу, сетихи бір
törde diyen uyulga virahtiyağa Veronika Vasilyeva sübelir. Törepüt ıgılıyar, dolguyar, ıksır, bollağına bu turga kene beyde bilbetinin oğuğu eme beriller. Olehin törepüt bu kemine oğutun kıtarı istinlik kepseten, sıllan, kuhan, oskutan, hıcaktağ. Холкерери ахпыты барытын түмен ыччажан ымын сүрбалты күнүгер бастыгы экзаменге кирехтерем. Сүрүн түмек одыйгер дири салганыгам районны бүдүрү бүттер эбетер биллер төрөтүнөн көтүп бүттер балаган ыйгер туттар яхтырап. Екатерина Мосова, Георгий Григорьев, Жукускай. Саха Селинулокто второй бүгелерин Корсун быгыларын туунан Победа НВК сайка үететектерин сөп. Ким багалах бу сигага кийден хартыска видео ону теңе ол кемнеге суруктары ону теңе жиңнек чакчылары угон сөп. Ол инине туана чы сайка анал форманы толорой денер. Онтон бу сылга республика дүнен өлбөт үйлек полк атын калыбынан ытылыга. Ол курдук быйыл үгөскү клубут күргөбүнө камын угар республика октоктору атын нималарынан акцияга кыттыктыра. Сехли Лилия Варовская материалдан биздин. Улукы хеттон аксыз сылын белетир өргөйдөк күнгө өлбөт үйлек полка бүтүн Россиядагы силели хамы акцията атын көрүнгөнөн ытылыга. Мандык баарынын дойдурдунан куттала сок болууну катчыр туһуттан ылынылар. Uygutu besmertnoy polk tene ton tuğunan devitere bodaqta. Qarska orna. O. Toda. Bolukta. O. O se slyshala, potom vobshe nado bylo. Veterana zhe khot ikh malo ostalo. A kutterdin doydorana. Bol ama minne hoq paka. Online da qayoq bilen se, betche kemi qayoq bilen se, maskinaga men kelay dek bilen. Быйыл акция төрт кайысканнан барыйга. Бастыгы көрүн үйөлөк полка масынанан аян быхытынан ытылдыйга. Манна ким багалах жоруй хартыскатын бейтин масынатын ойогос эбетеркенниги түннүгөр сыгырган чөп. Бу автобустарга үлөлий масыналыга эми кирсиега. Эккис көрүн улуу кыйы күнүгөр жоруй материетте актангахы кети. Футболкага, курккага, ырбаахыга жоруй хартыскатын бечеттен күн устата кете сылжыйга чөп. Үхүс көрүн бырааны кемигер үлелир кихияка ананар. Кини агадойду улуу серитигер кыттыбыт агатын эхетин, кос эхетин метриетин түйүгер кетиен сөп. Уонна төрдүүнен холоққа кейбит онлайн нима. Онна хартысканы polk.rf.ru эбетер беге каналбыт победа.nvk.ru сайтыгар жорой хорсун бұхытын туғынан суруян уган кыттыяққа сөп. Мандык нималарынан кейін куараталықта оқтырары болбаққа бүтін республика жана уаттақ сирейгі кыттыбыт бойыннар тылгүлелебіт хорсун жон сырдық аттырғар сүгірі өқтерін сөп. Онтан олустарға болар, бұл мандык дөет форматнамы болуға беге бәбіт активистер, бітегер штаббыт активистер. Активистерге, общественный советтерге соруктары ыпыппыт, онын рекомендациялары эми үтөн турупбыт турабыт. Аксыз чыгылага кыйы вальса, Георгиевская лента, онна бүтүн Россиядагы өйдө билчү мечите патриотическая акциялар болуктура. Онтон кийин коракка ымыйын 90 күнүгер улуу кыйы бырааныга памытыниктерге себепке жербетин уруттан сагаланыга. Улуу кыйы күнүгер анаммыт терехиндер өлбөт үйлөк полкаттан ураты үгес быхытынан кыйы болосатыгар болуктура. Ол курдук күн бүгүн манна парадка белемнени көктөктү кытылар. Байыннай парады ымыйын 90 күнүгер 11 частан сааланыга. Манна кихи барабын карыстыр органнар, үйрәк кыхалара, түмсүйлер хамыктара. Быйылгы парапытыры бидин осколалар рекордларынан ытыллар байына патриотической көрүү кыйылактары кыттыктара. Онна бу анал байыннай жайы кыттылактары ме парадка хамыктара. Кимде умнулубат, тохта умнулубат. Бу курдук кыйы күнө үгөскү клубут кебинен болууга. Белие күнү кыйы сылууда түмүктүүга. Лилия Варовская, Георгий Григорьев, Жукускай. Манан буча саатаны түмүктүүбүн салгы бирибитин семсетлы рубрика салгы. Чаген болун көрсөк адири. Үтө күн болдун, Ходордаата Украина оборонаты министри Резников таңара бердагына кимен кирех биттенеп. Онтон Чехия президенти Пётр Павел деньги Украинага кылган эле караганын билсем баран бу жондор генераттере тийбеде биткен тылласпыт берилибит арганы танкалар ыскылакка туруулар денеппит. Неместер төһө даганы тыынча кереңе Украина халлатын өнөтөлөр танкаларын хайын бидде берек болбуттуру. Захил ден кагыт манны курьер. Киеп кимен кирите көстөр көһөнер. İte barıta Atlantika ikkötügör Rusya eskalasiya barın höptenten taqsar debit.
İnnegenen Ukrayna soyuzniktara eti baharılak onda Türkgen hostuk heri hebin biren ispetter diye hırıbıttar. Çakçıdağını onu kurduk arğanılar kıbıllan kallar diye hırıbın. Bir kurduk heri hebin biren kimen kiri bolon bakarallar. İkiz kurduk anı ananalar kırmıları durha yıktara oçuğa ulakan heri bolon septiyenler ondan kuttanallar. Fırgı kanslera Scholz Bendorf'ten korak kıhılcan oloqtahtar kıtta korsubit. Onunla hıccan beriller hebinen Rusiyanı ıtılavatların bihigi kontrollu olara bütçebit. Kinetreynen Ukrayna bile Ukrayna kümüskü hıccan kılavnaya Rusiyanı kıtarı heriyle hemeh kanada diyebit. Ce onun itinlik kıbıttara hıccallar diyen toha oluqayın. Salgı bu nemesler der Freytak'ten kıhıttara arğangı hurnalıstar Ukrayna'a kirsilerin hırdatalların Kaçaktan erellerin huruyer. Arganları belirin kaçaktan ereller evit. Ola ata kimen kiriyi kaydak toğ bol butun hite bilekpi suğa denler arganlar jakınallar. Ukrayna meki ullan lora dekkanada kimen kiri dağın hatanar. Olunna eti kiren töhle hallatı hüderlerin tuğundan Zelenskoy töbetügör dağını koyeter mankatıgar oğustar bat. Kini ılbık kaçıtın onna ılbık kömetin borostu onnada. Anı bilgin kiri betaktarına balığına östökü tahtar evit. Urukku bile bir ligeten turabın bu kirsi uğura Amerika'a tabıgaha soğukte. Respublikanskay partiyattan 19 kongresmen Biden'a innet iğne tehine billibet bu Ukrayna'a kömene oranğun tohtat diyen hurugunan mojubuttar. Özkötü kirsini bütörer diplomatiçiske bulağına hoğuk bollağına bu keme onunla görlespap bollağına anı ıskı kömene bihe utarayak bittenler hamıttar. Kongresmenler eme bu arasiyeni kıtta uatta harii Bolon sebe medyenler jahkanallar. Manna jenette kat çakçı Amerikalar emye kıbıldan oralılar. Ukrayna kolobara Kırım'a girer künügar, kıtanak epeet bar boların bekke bireller Amerika bayanlaydıra, oçoğa iti seri sebe tuakka tuğuluk dağay. Tuakka tuttuğuluk dağay diyen ıytık kay. Eğek epset itin kanlık kemine ıtarı bujonlar hıccalları. Bir öttünen bilgin hak üske kolobur Kiyevke derik iddak bitine, Anaralar anı Porsche tüttün emek kirektörünse. Bağır o lehen iti Danbasara boskoların tuğgar bilgin kirsebit bıhılağ diyen hanı han abın edebi. Ol da bollar hem bir ottan iti Ukrayna kolobur kimen ki dağına kepsetige bağır tuğarı dukkın ıhtarı diyenler itinlik tol kuydan ahıncalar bıhılağ. Anı ıskı birige görs yok kaderi.